Passo avanti, uno, riprendi anche te. Passo avanti, uno, due, tre, passo dietro, uno, dos, tre, sto fermo lì, vedi che faccio un giro io attorno. Passo avanti, uno, due, tre, mani bene, uno, due, tre, cuatro, mano avanti, uno, due, tre, con basso avanti, uno, due, tre, dos pasos. 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 giro a la mano 1, 2, 3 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 1, 2, 3 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3